A tarwiḥt-iw, uɣal ɣer lehna-nni deg telliḍ, axaṭer Ameɣlal ixdem-am leḥsan. D tidet, tessukkseḍ tarwiḥt-iw si lmut. Tesfeḍ imeṭṭawen seg wallen-iw, tmenɛeḍ aḍar-iw si tuccḍa. Ad lḥuɣ zdat n Umeɣlal i tmurt n wid yeddren. Twalam? Dagi le psalmiste, win i ixemmen ahellil-agi, a tarwiḥt-iw, uɣal ɣer lehna-nni deg telliḍ. Donc, kečč ad d-isellen a gma weltma, uɣal ar lehna-nni ideg telliḍ. Keččini iɛerḍen lbenna n Lmasiḥ. Kemmini iɛerḍen lbenna n Lmasiḥ. Ass-agi tettɛiciḍ di lemṛaṛ, di lmut, di leɛtab, di tkelwa. Uɣal-d ɣer Lmasiḥ, as-d ɣer Lmasiḥ, sers azaglu-inek ẓẓayen. Terfeḍ azaglu n Lmasiḥ. Tedduḍ akked Lmasiḥ. Ur ttlumu ara iman-ik, ur ttlumu ara iman-ik. Mais ass-agi, ma tesliḍ imeslayen-agi, i kečč, i kemm, mačči ḥqiqa, ffeɣ-d si leḥzen i deg telliḍ. Ffeɣ-d si l'échec-nni, si lexṣara-nni i deg telliḍ. Ffeɣ-d si ddnub-nni i deg telliḍ. Ffeɣ-d di lmut-nni i deg telliḍ. Anda akka i terra lmut tili. Mačči ḥqiqa, ffeɣ-d. Mačči d amkan-ik. Tarwiḥt-iw uɣal. A lehna, a le repos. Dagi, le repos. S asteɛfu.